kugira bami ambo mame dewana ile echire ma okoro binsai no enkoni pakeme bera asigete sa kindo mwana omoke ige chire ninye maete kera kingwe kigali enko inkeriga partiyo gatia ngenda paka o marurumwe lakini mono ubi yako sobo be sokora kwata bakungwale kamo sema bata ayo mondo mokong baka ma okornaro le moyo le bisiri kaya Olima okoro korugabo baba abamba banabochi abantu abamu igoli okorosie chiro bali moja cross make sure na chido make chance tewane mwa balance chance osobra ibe chiro echire nkobere nechire nkotwarere bakenyo bayobo kendu chinyo echinyene kango ni wako usenya trawa na bobo tababe kaine warusi ke kon tigo tigara tigara bo kendo ime mambi wako right wa echire tali echinyene yo mpaka no lepto no anechi omena no poka chinchu no baba nkoni ali kama tukamembera batukambembera tei pero teyo lakini bono management ye chiro lazima mobe tayari ku make sure echireye yakonyira abantu baitu. Contractor nataka nikuombe tafadhali, umesikia maombi